Na, því þið voru að tala ójöfnu og mér langar bara til þess að hérna, bara leggja hérna, smá mynd á borðið fyrir okkur samt við það. Við erum að tala Ísland og við vitum það að 2,5% einstaklinga eiga helmingin af öllum banka einstæðum einstaklinga í bankakerfinu. Mm-hmm. Á sama tíma þá eru 30% eða 80.000 manns sem eiga ekkert í banka eða skulda jafnvel yfirdrátt. Mm. Og þetta er bara staðreyndir. Mikill ójöfnuður. Það er mjög mikill ójöfnuður á Íslandi. Mm. Og þess vegna til dæmis erum við í dögun hlynnt í að halda þessu þrepaskipta skattkerfi. Það er að segja að hinn er efna meiri, leggji meira til samneyslunnar heldur en hinn er efna minni. Þeir leggja meiri krónur í það er réttlátt að þeir sem hafa meiri tekjur, hafa meira á milli handana, að þeir leggja hlutfallslega meira til samneyslunnar heldur en hinn.